Mae hi'n dymor yr Hydref ac mae Dewin a Doti yn ôl ynghylch meithrin Bro Allen. Tybed be fyddan nhw'n ei wneud heddiw? Heddiw, mae gan Miss Erin. Beth sydd yn llaw Miss Erin? Beth ydy hwn, Arthur? Mae gan Miss Erin pwmpen oren. Felly heddiw, da ni'n chwarae efo pwmpenni a dail. Ie, a dail! Ie! Efo pwmpen oren. Wel, am hwyl, chwarae hefo'r pwmpenni. Mae Dewin yn mwynhau coginio hefo'i ffrindiau. Ac mae rhai hyd yn oed yn defnyddio'r pwmpenni i ymarfer cyfri. 5 ta. Mae hi'n amser mynd allan i'r awyr iach ac mae digon o weithgareddau i'w gwneud yma hefyd. Ti eisiau gwneud y cwyn? Ie, come on ta, rhoed y toes ar y llaw. Mae rhai yn defnyddio'r bwmpen i gymysgu lliwiau ac i beidio. Faint goch agos! Woo! High five! Woo! Yeah! Mae'n amser golchi dwylo. Mae'r twb yn llawn dŵr a dail lliwgar yr Hydref. Splish, splash. Mae'n hwyl chwarae gyda'r dŵr. O na, mae'n amser mynd i sychu, dwi'n meddwl. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.